aphan ke doveklo pusi non an abang ke tin nangkokpo. Laso aphrang tinte seta non an ke tin nangkokpo labang ke. Athema haladak OC amati pulo nanglitum ke, ilitum arideng pen ke nangchipelo, nanglitum hadak civil hospital pen le cheponnon pulo ke di. Lapen doctor atum amat ta pu-etlo ke ante. Nanglitum hadak pen approval chevannon, la-an le ponnon pu. Pen joint director ha medical along pen approval pidet aphi hadak magistrate atum abang pi pulo pichek pidet ke. Latum pi pulo chekoi chekoi baret ke ante. Laso alam si vangjir, lasi ladak abang ke non ke lake doctor atum aphan ta komatne kapathan atum det ladak isi angkang det lo, isi a-circle det ladak. Laso a-case abang ke pangdai nangpo. Nahok ahin pulo chingnang chingnang vekpo. Chingnang ke chingnang vekpo lake athema lake arta oso mati keklemdunji arta mati kalilang lake ningkan 12 lake. Lake child abuse mati lake alam si berok po lake. Labangso postmortem report abang ke hala api apo mate complainant arideng abang ke Nagaon Civil Hospital pen nangpidundedet tumi. Puna nangpartinglo, Joint Director Health pen ta van nangji pulo, dak ta van-etlo, approval van-etlo. Aphi abang ke magistrate pen ta approval van nangji pulo, hadak abang ke ADC atum do-an ta chekoi chekoi chekoilo. Aphi abang ke DC along file put up nanglang komatsi, hadak lut tekang komatsi nangpidundedetlo. Laisonlo. Seta aphi abang ke lata, pini abang ke birta along abang ke lata, SP ahin pen ningje thulo labang ke lake pregnant kali pu ningjedetlo. Seta ladak abang ke isi ningthe un-edetlo laso a postmortem report abang ke. Ladak ke ningthe un-e abang ke lalo, kechengsi alam abang ke dak Longni adim along postmortem abang klemdet nangji pulo. Ha Nagaon Civil Hospital along phlak damdet aphi abang ke abang akum pepondet ma ha hem sini pakai am dutlo. Cheplong am dutlo. Seta along kaprek a hospital along pen hadak postmortem klem pen la cheton ma chetonte ma pu laso abang ke klemkledetlo. Isi abang ke. Lapen hini abang ke ladak tebok terai atum amatsi ladak ke ningjedaklo. Labangso oso ke lake pregnant lo. Lapen latum a-ot meme kedamtang ta lapuson Vothatlangso pen ta inut arloso aphan pa-pregnant detlo, lapen akaprek, anu kaprek aphan ta lason klemlo. Lasi kedamtang arni le a-ot dole langdam puson lapuson ke nangklembomlo. Laisonlo. Pen sonni anu kaprek inut asarpimar ningje thulo labang ke Roha along ahithi along pen, pharmacy along pen la contraceptive pills. Laso abang ke kenamdam. La doctor mata ningjelo pusi pu. La konat ma non dun tarlippo. Seta labang ke hadak pen ke laso la dawai ke vanveklo puta. Lake chiklo jonni jon sama aphrang puta la ningjelo. Lasi ihin pen langdam, ha ihin pen langdam seta ladak abang ke kitin meme, mate ning kethe un-e lapuson alam ke dokoklo, non abang ke. Lapen non abang ke hala forensic non a report nanglelelang, hadak kopi tong nangkai ne labang chindetlo seta hadak ta netum ke non abang ke ningthe un-edetlo. Hala dak ta kapartingji do pu abang ke netum tin nangkokpo non abang ke. Jong hele aron aphan ningthedam pusitame. Lapen la postmortem klemkle aphrang ta hala dak tebok terai atum ta nangpulo, laso adon la Borthakur ehem edon atum ke, ha athak latum ke konat ne pen latum kachipudam taba adim dopik. Higher authority along latum arideng thedung do pusi pu. Lasi lahai hui kaparting thathi abang ke lake latum arideng ke do pusi atum ta nangningjedunlo. Lapen halatum nangpulo suicide pu. Laso suicide abang ke lake ihin nahok pen langdam pen lake suicide amatsi kali lake. Kithitang arkum adung si halaso akerosene agilan adak do, da matches adak amatsi do. Nahok pen lapu, me kekaichok pen mane pu ihin dam pen kekat pen hangsar lang pen tongdamder lapu, mane sidam pen pu thangang hekta ave. Ante inut amonit me kekaichok ma elong adim pu chechak dun ma do mane thik thik lapuson tong klempo mante lake. Hadak kedung, adung kedo agilan ame chuchi, thangthe. Lapen inut arta ningkan 12 a-oso aphan kopi keklem kechok chechel aphan pathi meme pu angdeng kele pu laho. Lapu-an pathi meme angdeng ke thangta ave. Muthe laso oso aphan mek langno, no langno klemdetlo, laso angthek kapavirji aphan si laphan pithi lor amatsi me kaichok lahelo. Lasi lake latum sisik-et pen, kaprek kaprek along kaprek kaprek adim pen latum charju-etlo, kosonson keklem pen si la non itum kachepajok unji ma pu chingvai-et si lake lapuson keklem pusi itum ahin pen ke lake ningje nangkokpo. Lahelo. Atum ke lake. Ili methang Karbi amat. Karbi amat ta hem isi angbong amat lake. Agent ke-ong lapen osomar kangbo ke-ong nai hotpot area ke Chinthong a-constituency ahin lo. Lapen Amreng a-constituency sita do. Joramla ta do. Hamren a-constituency ta do. Socheng ta do. A-agent atum abang hadak 500, 2000, tu enemy. Bonsita kipidun ahem. Non ta paklang isi la, paklang isi de titi. Laso, latum poisa cho-enpo, konat ne bidam kok. Lasi jongsi nanglitum aphan nangnep chek pen, osomar jongsi ching kevan hekkedet, nanglitum kebi adim pen jongsi kevan hekkedet pen, nanglitum aphan ke hem kangsam sita neli nangbeng nangkok. Kadokave nelitum chedon sa pen hem kangsam sita nangbeng nangkok. Lapen jongsi nanglitum kebi adim chochini pote pini angbong, amat ke-en namo. Ke-en namnedet pulote, mo nangkenep ahut, nanglitum ahem, kebidam hem chochininedet pulote, nanglitum aphan nangnep nangkok. Lapen nanglitum bus along lodun sot titi ASDC a-bus. Hamren pen Nagaon kasuli a-bus, ASDC a-bus along nanglitum lodun sot titi agent atum. Lapen neli nangchini pameka. Kedamtang aningkan ta ASDC a-bus along bang 30 osomar nelitum kenep tanglo, api apo ave hadak, so bus along kelodun. Lasi halaso ason thot jongsi nangnep longlo pote agent atum adai ke aning lo. Aphan ke doveklo pusi non an abang ke tin nangkokpo. Laso aphan kinte sita non an ke tin nangkokpo labang ke. Athema haladak OC amati pulo nanglitum ke, nelitum arideng pen ke nangchipelo nanglitum hadak civil hospital pen le cheponnon pulo ke di. Lapen doctor atum amat ta pu-etlo ke ante. Nanglitum hadak pen approval chevannon, la-an le ponnon pu. Pen joint director ha medical along pen approval pidet aphi hadak magistrate atum abang pi pulo pidet pidet. Latum pi pulo chekoi chekoi baret pen te. Laso alam si bang jul si ladak abang ke non ke lake doctor atum aphan ta komatne kapakan atum det ladak isi angkang do-etlo, isi a-circle do-etlo dak. Laso a-case abang ke pangdai nangpo. Nahok ahin pulo chingnang chingnang vekpo. Chingnang ke chingnang vekpo lake athema lake arta oso mati keklemdunji arta mati lelang lake ningkan 12 lake. Lake child abuse mati lake alam si derokpo lake. La Sumila Ronghangpi aphan ahok akangsai kepalongji aphan pen hamphang asong penang atum lapen rat chari asong atum prekjam apor ahut mena mena right a-duty pu chematha pen kam klem ponlo. Tame ilongver apang, ilongver pen chesong lapen nang pu matha pen si patumi dik apor ladak nelitum hamphang asong do-an pen nelitum chelang si laso angthak ahok akangsai kelongji aphan, Justice for Late Sumila. Laso asong itum, asong bogai kami ke itum lo pa, committee itum semar ponlo. A-convenor itum son kachesemar do. Labang ke neli methang lo, korte Thangsing Timung lo. Itum akorte Angtong Ingti lapen Abhijit Kro. Lapen lohan le chojordunji pusitame tovar kememe pen ajok kesung kachechak nangthepik anlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey anparta Bokajan LAC Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum nelitum aphan prapjin pen tovar lapen delong nangpiponvek nangji pusi Langsomepi arong arat atum kehang padopon. Anparta kilik nangkelepo apor ahut kachechak tekang alam kopi apotsi paplengpledetlo. Mate vote epak aphan chotlo ma puta aning kipung pen pherangke athengno pachinipon. Kitu ke peda pada phitulong lo, pinangan newspaper along. Hadak IHC abangke declare lo, je postmortem lo abangke halabangso animsopi pregnant kali pusi. Lasi, jongsi SP aphan jongsi postmortem report kithek pulo tangte, si pusi victim atum aphan pipedet. Ako jongsi postmortem report si klangkelang pulo tangte, kosonsi SP along lason kali theklo. Murder kali, rape kali, pregnant ave, kosonlo kali thek ke. Lasi nelitum ke totally doubtful lo, hamphang asong do-an pen abangke. Je la law and order atum, ahok akangsai kipiji aphan ke bon amat latum dihang he. Kalse ta tulung atum kacherapdun do. Itum ahin pen, itum ahin pen kedam long abang ke. Seta non apor abang ke laso alam ke sensitive. Sensitive apor abang ke law and order abang ke mandi kanan di, lasi itum isivet sorkar aphan kepuji kangtum abang isi alam do. Jongsi nangtum ahok akangtai pithekthe putangte, mo rat atum untoward incident vandet putangte lake anta sorkar ta daito dokokpo. Halaso situation ke lake nelitum responsible ke nelitum abang ke non anta with the law and order. Kopima aron ating nelitum ke non kam ta klemdun bomlo. Lasi mo kaprek apor abang ke lake rat atum si, government atum si, ba law and order atum abang ke alangtum si labangso any circumstances nangdokok ke lake responsible must be taken by the competent authority. Lapen hini alam neli pu atum abang lahenlo, nelitum non charli bomlo. Keche aso atum ahem along kipa kibi atum amen pen child trafficking keklem. Penang an aja nelitum non, nelitum dep long bomlo. Anda nelitum non disclose kelang, athe nelitum pura authentic pamika nelitum non disclose ko. Setame pini pachinilo, lahai agent atum aphan jongsi dep long chenglo putangte, alangtum aphan abang ke aron ateng pen kangsaiji aphan ke nelitum klem pon nangkokpo. Lasi prapjin pen mena mena agent atum si dokok putangte, pini laso media along nanglang dokok putangte, nangtum lahai jitu keche aso kibi abang ke pakai lam nangkok. Lapen ke non itum prapjin pen penang an kedeptang me